Hello guys, jotono lamsogo tinini ani video kwtalo, hwnkhe tini to satung bo srang srang khe tung sukha mar khe, hwnkhe aboni bagwi ang tini bed cover rok, pillow cover rok joto sui rwbaikha, norok bo da ang hai comment khai sana ta pokdi. Hwnkhe tini din to belai no tungjak, watwi aswk watwi phaimani pore atomsa tung hwnkhe tini khe tongkhrai chakrai maya wng tongkha tabuk se tei borok khe teibo tungnai mar khe. Good morning guys, hwnkhe phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk khe breakfast o phaijak ang, hwnkhe watwi bo wamani mar wng sukha tabuk 7:30 tamkha do, hwnkhe yang hwnkhe kangrong bai alu khe mui songjak roti sobji wng sinai tei breakfast ba, hwnkhe watwi aswk khe phaikha tak phano non stop thakya chini yang ni o Sipaijala district abo khe twi lomnai hai ma tongkha, aswk khe watwi phaikha lagatar. Horni 2ta ni simi wamani tabuk phano wai tongkho pura thakya. Omo hai hwnkhe le Chorilam area flood wngnani dati no wngnai hai se, dati no flood wngnai. Omo hai khe thakya hwnkhe bahai khe wngnai hwnwi pura lagatar watwi o ma, mar wng sukha. Kosto wng sinai borok rok. Tabuk hwnkhe ang ani samungo nongkhorwi tongo, satung tungo hwnwi tini tongthogwi tongmani se. Boroni satung tungnani, satung tungmani ses. Swrapsa baino nokha somoi watwi twswk phaikha, tei waisa hwnkhe nai naigradi bwswk mar khe twi, mane watwi phainai twi rok haino mar wngjak. Akon borok wngwi achai phaima ba bohok bo tongo, chana bo nangnai, aboni bagwi watwi thung pantwi thung yagul ma nongkhoro hai diba, aboni bagwi tini ang samungo thangwi tongo. Watwi hinwi bahai khe le yoknai ba, watwi phano bohok to supungna nangnai bwle, hinkhe watwi satung hwnyaui chwng jephuru phano samung wngkha hinkhe twswk ma thangnai. Abo hai hinkhe tini hinkhe thangwi tongo chwng Aguli o samungni bagwi thangwi tongo. Watwi wajak pura lama naimani pura twi rok torwi tongbaikha yango pura nai naidi. Yang bridge ni twi tono toro tono toro mar wngwi phaikha. Omo kakamogo swkango Miss London ni nokni sok paimani to jora mayani bagwi chalai se maya hopung sapung samung mang samung mang hwnkhe ba tini khe kisa bahai wngwi thangkha. O kakamok no chanani belai no kosto tongnai tini thangwi hinkhe pogwi thangkha do swkango kakamok nokni sok paimani bwla hwnkhe ba kisa bahai hai wngkha ta mane kaisa kuisu kwthwi tongkha bo jotono mwnamya diba aboni bagwi ma susuka ma susuka twi kutung bai bo suka tak teisa twi kutungo rukna nai tongo mo. Omo thwiya kose. Sikamuk borok eko bokhorok jani hinjak tongma hai khe thwitwi thwitwi. Mar wngkha mo. Yang bo khe muya songnani bagwi ready, yang khe twi kutung kutugwi tongkha, yang kakamuk ready. O tabuk rwkrwna twi kutung bo kisa fast khe bahai rok kakbai gra sitwng. Twi kutung bai se ma susinai mo hai asa kunu upai kwrwi. Tabuk khe ri rwbai khe thaske, tabuk mono kisa kholobwi rwgwna. Kisa kutuk gra sitwng. Ye. मर गया साला, बदबूदार। बदबूदार हो गया हमारे kakamuk. Ses khibi se mar jene ma monam kha. Mo kono chanani possible wngliya aswk khe bekar ho gaya. Omo rok khe kwthwi ta kuphung sai tongo. Tabuk songwi tongo muya chakhwi. Chakhwini bagwi boksajak o. Aske watwi phaisokha ba, ba, ba. Naigedi. Watwi sek sek muya chakhwi bai mai chalainai, wow. Abo chini Miss London se songwi tongo hwnkhe ba, uff. Mui ba tini thok sinai ta, ang khe suru aram khe nai tong sinai, buphuru mui mwnai hinwi. Bahai simi motom motom khe nai tong kha mai khuimani to, ta sachini watwi bo sek sek hwnkhe. Watwi sek sek muya chakhwi bai mai chakha bwswk se. Mai khuma se khasiya. Muya hwnkhe mai simi khundru puri o bini bising bakha. Norom ya khe thoya. Ma Santina ro Wow, wow. Bini khe muya bai khundor bai rijak. Kota bai phiya ba thutu na se. Chakhaini process choli tongo tabuk hwnkhe. Wow. Kaisa ang cooking channel se khulugwi mana sinai. Omo hwnkhe Miss London tabuk awan rwui thaske muya chakhai songwi tongo. Hwnkhe tini hwnkhe bo bini Riyang style chwngno songwi charinai do. Hwnkhe abo ang norok bai video bo share khlai tongo. Hwnkhe Riyang rok khe bomo hai khe chakhai songwi cha. Hwnkhe borokni yakni mamwi bo thokmani mar do. Ang khe to mar kheno thokjago. Hwnkhe aboni bagwi norok tini kaham khe nai tongdi bini recipe. Tabuk hwnkhe Riyang rokni chakhai swtwi bwlai rwui chanai phu. Waisa phuru waisa ma chakha, tabuk bo bai khe second time wngnai. Omo khe Riyang rokni chakhai swtwi bwlai rwui bwswk khe motom thokmani bo thokmani. Riyang ni chakhai. Riyang rok ma hai khe songwi cha rwo. Motomo. Omo se bongni secret recipe hwnkhe thokmani, mui thokmani recipe. Thaste kuthugwi tongkha hai se. Kumdur pui chini ma Santi to phaimani miya nokni. Watwi wajak oro fresh khe tongna hinwi rwmani ko. Besi se fresh wng thangkha, aswk khe watwi phaikha, aswk khe watwi phaikha. Nokni ba bahai motom ta. Omo hwnkhe kakamuk baji khainani bagwi tong tongo tabuk. Tini mwnam khe da chalainai, motom khe da chalainai saimaliya. देखो, देखो, माँ शांति का बॉयफ्रेंड ने भेजा है। उसको सरप्राइज दिया है। और हमारा Hinkhe omo hinkhe kothokjak biscuit chini ma Santi no bini boyfriend rohormani, hinkhe watwi sek sek mamwi songtwtwi borok omo chalai tongo. Ang khe to biscuit rok chaimaya, ang thusu thokjaya, hinkhe ang chabo chaya, aboni bagwi nokno just phunugwi simi tongo. Tabuk khe kakamuk bajar khainani bagwi tengwi tongo. Tabuk hwnkhe kakamuk baji khainani bagwi ang ready khaina baikha. O kakamuk onek kosto wngkha mo, bwswk nokni borok kosto khe khosai rohormani chwngno bahai khe mangrang khibna ba. Kaisa kuisu kwthwi tongmano khibi rohorkha, tabuk to bahai kwrwi kha. O puisa kwtal 20 taka. 20 taka puisa kwtal norokno phunugwi tongo ang. Tabuk hwnkhe riya kho. Mosola thaske yogwi tongo. Chini Miss London ni sok pura khai rwgana kisa lai bai mai cha rwna phu bo tini suno. O ko wak bokhorok bai. Abo singara abo ta song di keha. Omo se ba kotor ma. Ano chikon sana na to mai cha mai ya. Tang isa. No sindi aja. Miss London tini bo mai serve khainai bo. Mai mui bon serve ma khainai. Khainai to. Mui tam tam tong nai gana. Oh. Mui tam sana di sadi. Mui khe kakamuk baji. Yang muya chakhwi. Mo khe dal chakhwi. Mo khe muya mosdeng. Mosdeng kwchak. Tabuk ano. Tini khe first time borok no nogre munui charinai ta. Wak bokhorok bogwi tongo tabuk. Kisa kisa se manwi do, manwi kom. Saimi ang. Kwbang kwbang cha rwmaya. Mo khe Miss Tripura no bagwi tongo. Miss Tripura no. Tabuk khe Miss Lolita no bagwi tongo. Oh, tabuk khe ani oro Miss London bo sajung sajung bogwi nakha tabuk. Kwbang khe nakha na. Kwbang khe nakha bo khe sajung sajung chwngno khe kom rw bo nai. Ang kapna muchung tongkha phiya ba. Muya chakhwi rwno se. Muya chakhwi. Wngkha, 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 wngkha. Oh, wngkha thok kutung khai rwna no. Wow. Chini Mister Sunil nai tong di. Ayo mai bera ridi, bwtwi o. Yang mai bera ridi, bwtwi o. Kisa khe mai bera ridi. Thank you, sabas, naswk kaham khe serve khaimani bagwi tini. Belai belai khe hambai Miss London no. Miss London ni kalabari tei bisi kwrwi kha bo sikla jibon ses wngna naikha. Bini bachelor party o hwnkhe pura pun bokhorok bai wak bokhorok twi phainai. SLR rok no swkang. Mo Miss London. Omo Miss London tini chwngno mui serve khaimani, mo mess ni mui, kakamuk baji, mosdeng kwchak, muya chakhwi, tei muya mosdeng tongo. Yang khe mai tak chanai. Ano le muya butu nangnai se. Hambai, hambai do. Chadi mai kaham khe. To thoka kakamuk kaisa chai phunuk do. Mwkhang le nuglak hai phano sound simi se khwnanai do. Lip kiss rwmani. Lip kiss mui. Tini hinkhe chwng thanglai tongo bazar hati khainani bagwi, hinkhe abo ani logio tongo bwrwi naithok naithok rok, hinkhe Gudu papa bai bo malaina hinwi thangmansa bo nogo kwrwi phirogwi ma phaikha. Miss London ba borok simi chao, ano khe chari. Ano khe chari ya, oh. Norok simi lechu nunglaio na? Nang khe tamo chaya, sapan bai simi. Ani rogi. Ano khe chari ya, borok simi chalaio naila. Wow, mo kisa khuluk la. Khulukmaya. Khulukmaya. Omo chanai sari tabuk. Omo thok omo. Kulfi. Tok nainai tok tok. Ni ko tok. Bayang sitra si abo naikho. Ani bwsla ai ham tok nugwi tongthokjakmani ta sachidi, bazaro pura tok nukkheno bo haino chirigwi tongkha pura. Ma aswk da hamjak tokno hinwi haino poultry tok rok desi tok rok nukmani bono haino phunugwi se ma tonsio. Yang mangso dogano phaima se. Tongthokjak suka tok nugwi naigedi ai ham. Ang khe tok khabai tok bwswi lani himo se. Kaskaya kho. Ang kwlainai uklogo philika hwnkhe bo kwlainai. Borok uklogo philika hwnkhe kwlainai. Kirikha. Kongnwi achaikha bua kongnwi. Hello guys, hwnkhe tini chini dinner, tini horni dinner hwnkhe tamo tamo. Omo hwnkhe chicken. Chicken. Chicken mui. Omo hwnkhe to di borok kakamuk bai se khaimani. Omo 150 mui borok. Omo mosdeng kwchak. Tini dengma se mo phiya ba sarigo. Omo hwnkhe to muya chakhe di boni tongkho kisa. Omo hwnkhe toktwi twisa mo saboni bukungo kwlaino saimanya. Khe aswkno tini dinner. Mai chabai ako bainai fruit chamani loi daily no hwnkhe tabuk hwnkhe mango chana nai tongo chwng tabuk thaichuk kumun. Chikon wng sukha ta. Tei kisa kotor khaikhe wngkha mung ta. Yaksa kwlwi bari nangya. Chuak mang nung borok hai khe. Chuak nung. O chuak nung te nung te o basong khe nuk ma nung khe hai yak kwlwi jak tong bwla. Ma baksa rokno bura rokno bachajak nuk kha khe bwsak se haino kwlwi tongo na borokni bisi nungmani ta. Pungkha, pungkha. Omo hwnkhe ma Santi, mukhumu gudogwi tongo bo, ekdom bahai motom khe. Tini hwnkhe chini chakma mui songnai. Mario? Tabuk khe tamo ma rwnai? Tabuk kisa piyaj no brown colour khaijak. Kirimani. Omo hwnkhe diborni mui, omo hwnkhe tokrung moste. Hwnkhe tinini video norok bahai nangjak comment khai sanani ta pokdi. Tei omo hai khe norok ano support khai tongdi, hwnkhe chwng malai lainai ani next kwtal video o do. Hwnkhe tinini mui tongo tokrung mosdeng, usundui baji tei hwnkhe amui. Hwnkhe malai lainai kwtal ani tei kaisa next kwtal video o.